كاي تكنولوجيا نهدم ديارة يوسق نميتي أحرك هذا برنامجك أتومي سوسيتن برنامج علينوي يا برسلكو فني كواني برنامج دوبك قد دوبك هنا كادو قدل دوبك اللي كان حبها إنه قد دوبك اللي كان رسنا هنا برا برسله تنوي تتاكو كلا تنعادة فلتعمل تن كادو توعي تن عصبة تنوي تتككي اللي كان تابسين مكاتو إنه نهر أهجد ملكين عدس نسكن هنا نمي أساقاتو إنه هو تداو تن برنامج دلنا كلا كادو إنه كانت رفع الحلا رفع درح مكاكين هنا كاتو إنها دوالا كيس هذا تفني هنجارو كادو وكسي هنا كادو دير بركات دكيني مسوسني جيتنا هنا ماي محمد يودو ماكا فرقحت النهتاني إنه دايوسات النهتاني منه بحسام السبت ويكادو فنيكي واني برنامج فنا دايوسام فنا تيمي كما كعكادو متفرح سلي برتي اللي كارحوك دايوسات برنامج تكادو قبل سايتي دايوسيتهم قبل كل هاي استكا أن ما قد إنبكوا كين عزوم هينه برنامج فنا جحينه برنامج كنا هرقدو ما قد يتنا عزومه سادسة عندنا تكا تنها إقلاع حينها بانهن نستيدو أمينها بينهن قد علينه هي عدا قد هو الرأي وقد أكلك كادو فاطمة منصور قد أن لوين هنا محمد أيو فاطمة منصور كادو تنها يبقى قوات يديري يهن كحني قد علينه دمين نقوم أيو يبقى قوات يديري يهن قد علينه نما قد هتاينا عند بينها كساعة اللعب فنا كسوتنا فنكي يعني برنامج اللي خايس بتاعنا مال مسكداكي كنا بنلسم أرحبسنا. وكوني درعي ربوني الطرقي أنا العدالي لكن المقولي محاتي يعمولي العيدي كعيسي عند دارك ساروي يا مريني معي بكانا ماك يا مريني معي محاتي يعمولي نمعانك عسي العيدي كعيسي أمنا العدالي يكن المقولي سما قالوا تملا بحي سما قالوا مقال ناريجي سيه دايرة داي إنك سايمو داي محاتي عمولي يا دو يبقى كدوي يا دو يوم عمالي تاريخ راعي نردنو تاريخ راعي تاريخ راعي محاتي عمولي بكاي ماراي وكوني الدراعي ربوني الطرقاي عيدو حان تكالوي صباح تكالوي نموك وانا كاباي يراكلو لابقاباي نينا كايلينوي سيه دايرا باي إني كيساي موداي محاتي عمولي
مسكدا ليني تسلي عيتان توبقي أصل عقيت انتنا مساني سينفنات برسوانا فنكي واني برنامج كنيه فنكي واني برنامج كادو تونها سنتم عيني قنان قديتي سينفنا مكة هنين ندبه إن بول كارحنا كادو ور برنامج علينو إيانا مرحسجي وبرنامج كتاتي مسوسي قفني دابتي برنامج عرتي معمي محمد يوكنيه محمد يو إن بوك أنا قاعد أقول لك على كده بحسيستم برنامج كوكنا بوين. يبرسلكو بحسن إن برنامجي تقطع أرجعها تارجع تمدي مثلاً عفرف كريدو هبلكشيني ريد المقايسيني جنّك جمال عبد القادر الدكتور جمال عبد القادر ريد المقايسيني هبلكشيني عفرفا أم حرفاي إنجليزية تنكيه معنسة عفرف أرجوه هني همري إنجليزية يعني هن عنقرو عفرفت إنترنت هن أونلاين اللي جاه هني هنجلس سلبسين هنا بالكشيني عندنا تي أهقد مال سمرة جامعتها يحيي هني إذا كان لا سمرة جامعة كتو نحكي سول بيت أنت تنتني أمريكا إمباسي حتى مقطعي تنتن إذا كان كينكو إذا كان بينك لكالكاتونها قبل كشين بيسون دعين هني مسح سنين توك لكالكاتونها أمريكا إمباسي حلينك لكالكادو أمريكا إمباسي الكادو عدومات كيني هبكا بحسيني هني انتا مكاتو فاتت هنا كادو قالتو كين اللي حسين هن تدير قرسين سويني هي أبارسينتي أهو برسل اللي مكاتو نها إنكي لما يتوحد فيل لما يتوحد بريتو برا برته هنا برتين تكني تنمي أبو الدهنوي برسلوا كبرتين تكادو برسل تامي به هي أو قدنا نتككي عفرفا مع نسان هن ندوب كنا أنقر مع نسان ندوب كنا أنا هاتو أكافت أنقر عندي حنت توعد عفرفت ساني هو قاعد هنا بالكشيني بسنوي بالكشيني كاتونا نبحتني تن مانغوت نهتن متى أفك أكبر التندعي تهتن كادو أونلاين تكنولوجي أو وقتي يبصحين هيتا ينتفع مين اهتيا تنبول تياك تسبتيه أنا عفرسي برتك لك فحمني مراكني مسبتها يلي كيني حجينو لونو بريتو كدقة حتى توعدينا قدام تياجيني مي أنه كادو برتين عندنا تكادو أنه تنسامتي تابارسا كعصمم جنهن هورا نكين فدين تيانا ما فرمو تدرسك برنامج كنت عزمين ضدهم يبرسلو كادو أبيني هن تياكيني كوجنهن وعدي و أفكي عادة تتعرضوا جام إمباسل سكته تنهي كاتون نهبر سلسلة السروكين لهاي تسكته وهم عفرفتها كوب سلاح إنك كادو مسائل بعد دبايزان دين تتن عالم كحرب سلاح تهمجعة عفرفت من الجيتيني اسم وصل حلوك ما سكتين هي أنا مستروني هي أنا كادو دي عدو سين سكيني هي مسكر دني كتتن تندو كوي مسوسني نمبر نامد كتتن هني أدور إنه كسونا يبني لهستان ولا هي مسكر داي كنا بنلوكسين أحبس. A mobile application that translates phone calls in more than 30 languages and in over دنينا دبانا نسيادة جبريه مسين كحاب حسامهن يا أهيا اللي هبدوكك إيانا دي إن تحت نهتن أقول لاي تكنولوجي تعسر لي منقوم إدي أبانا هنين سلاح تكويد الدم سيادتي بدي سفر الدابة هكتون نقلتني تن تكنولوجيا يدوم أكسوكتهن أويدن هن عصر لي برسلوكو سيادتي بدي حياتي معن يعيشوه برسل هنا ففي الدي أبستن دي انتهتني تن سلاحتي بولد فينا هنكوي فلنان إدي أمرستا عداقا الدروبات ناقدو قلتني تن أبتوتاي إدي أبستاني تكنولوجيا أوي عصرة أبلوكو جيتنم تكنولوجيا كتياكاتيني كاتون نهاية أفتي إجمالهن هن مري أفاي فلنان هفتي إدي معني ساهني هن تكنولوجيا كنه تنمي تمدقم تكنولوجيا تنا إمسيه تنمي هوا يؤدروه قلقيتين تهتني متكاي إماي فرق أفاي كلا تنهتن أفتتي مع نساه تنهتن أبليكيشن وأهقد ملاي أمدك هواي تهتني متكاي إماي تعسري لكاتنا هوا يؤدرولوي فرق أفاي كلا تنهتن أفتتي مع نساهنها أبليكيشني بحسيهنها عنداني تاي تابليكيشني مقعكاتنا هاي عفر أفاي محلي عفر أفاي تاما فيكوي ينجح اللسوهنها نقنقيو دكتور جمال عبد القادر ريدو المقاسين هن أبليكيشن بحسيهنها عنداني تاي سيمفو حاي مكنم عنبه أبليكيشن بحسانا مكا عنبك تنمي أفاك نانو هاي سكول بارتيني تكاس سجنينها اي سي تي سوفتوير حد اللوكسون هنا ندقة فويك سكتي لكن إذا كان قدر لها إلا بني نبرينه عفارف كادو دبوك مبلغ حد هنا لوكسون هنا مبلغ أبينا كورسينه جيتي برتنا هنا برتكو نما معنا ننافذ غير نلتك مزينو مسحافة دامي ومسحافتي من قد ما جيت ما تبنا سنتك من قداي لحسن تحين قد أكملنا مسحافتي مسبته ده وجينا مدنا قلنا سنة كادنا وقت إنك حرس وصلت مسبته لأنه
أتاه بحسنه تمتع بنا بلادنا ديكو عفر عندنا يتويم عفر متى ديكو سنافة أدان في عينك دهي عفر فيها بالكشين بحسنا فلنتان حقوق عمسني tabartiinit solvi iddeecstatanitan eegeelaay samara jaamicatalaay karmahayda kakankiinit xeeklakalaay tacbilkashin bixsanam cimseenhinim yasxasiinhininimkee tacbilkashinka cafara fiifeera fiirisee tonnaakaadu cafara fahay taamahafkahayakkenakee cafara fakahbay waanahare mexalehyanihyanaaye kanagi doctor jamal cabdulqaadir reedohmiga calahaaka bixseeni yaninimi yasxasin إذا حميت أنا هنا أبلكيشني مانا تهم مثبتين أنو تكتينا لسيدك نوكم هنا ما ناكما يميا مانغونك بدنتا فاينانسلي مانغونك بدن برتين كنو مثبته نرو مانغدا برتوه كنا ساكو يحراي معها تمن كان كنت برتا تمن ننفرينكي تمن كان كنت برتا نهار سنة أنا أبلكيش بحسن عدنا تمن هاي تفوت ما أقت أعيار بها برتين تكتين نقصوني جن أقت أعياركي نيو سقمس جنا حرة سبتي كي حادها قدنا برتنا توكيك نني برتها دارسوني تهو نل كدت عقشي تو ساعات معها هاي أجت امتحانها كدم امتحان نفدي نك عمالي مخصوصي يعني ما أو يا الحين فرما نينو برتين كنا متبتيه فاينانسلي كدعوا كل هذا نقاليلا وقريليلا آهسي نقاسي نقايكاسوتي كل في اللي معي سناي أو إنجليزي إنها بقى إنجليزي أرجعها النمو أفرق اللي أفرق سيسيو كل برد آهسي نفع مرينه كه معني سنة أو آلاتك كه معني متنه أبانا محدلو برسلوك تكنولوجي نفذ لسانم عندانيتي اللي هي نهني إدقا أبينها كوريسكا برسلوكو دوبوك ننتنا مهنا عفر عادة دوبوك أو عفر فينا عفر عادة تمدقو أو فردينتن سوفتويري عفر مدعة تمدقو فردينتن سوفتويري أبهن تامكادو دود اللي بهتا سينما اللي قفتن لعتما سوفتوير تا أبين تامكيني مثبته جوجل ترانسليترت عفرف حلم فردينتا حلو كادو تتارجويو أهل تاميتا نالم فردينتا عفر عندنيتي إلا ناني كلي عفرف ددلو عفر عادة ددلتو عفر كادو أيونتينو حد ددلته عسرينو هنج حيه تامتن كيني للسر أجت حدلو بيني هنا دقا كنا كلا أمريكا هم باسي كيني هبديتني تن عدومة تلاقات تنا تبرتيني تي معتني تن برتجون دعيني هنا نمكي تنا كادوي برابر سليتني تن ترقول لك ينقارون دعيني هنا نمي يسحسن تكاي إما يتعبر سينتي تقبل كشيني أبين الأسوك تنا كادو جوجل لي فدناني مري أديان في عمه هنا بالكشينا كوكوه عفرف بعد حدلو كاهي مدقنا أبونه هوي إنكي ما عتكيني كرعتات نمكي تحكات تنا بايبال لاي تقبل كشيني فردين تحتني تن مالو يفدعيني هن يمكن نكوي تمالو يفدعين دعيني هم مريكاتنا تمالو كيني يفدعكاتك كعفر فاي فري مريكات كهم عني سنة قبلونه ينين ميس حسن عنبه ننو جبهة كلامي إنك هي أندرويد فيرجن جبهة كله أيزو كادو آيفون أبل كومباني سلكتل تامتان دعا سامسونجي هواوي أسلكتل تامتان دعا تو فيرجن مكلا جبهة كله لكن جوجل لي بلاي ستور الحلوس هي كاتين في عيني لقعنك السرسيسة جوجلي أكلوا عادي كنتون دولار عن بومك الفراهاي $2 فدينتا نما هكا سنة الاستراحة يعني هلا قتني هي تلاقعكو كادو أجرتنا نقوله تلاقعو بارو هذا المكل تم مكل سيسان ندودا وعدي ده تعدا جاي بلاك ماركتي هكواتي مسبتي وهب تحتني تمريتي ما نقول لك كسر تدوب جوجل كسران هنا وسون جوجل تكويس قرونه كوك بيالله قتني تفتح كيميكي عفر دايلو يربى التنهية تمكلا نهك هفتنا السر هاي دو منقول تاني تن لحتن كيسي دو حتى تاني تن بروجكت على لساني ننولي على اللمي كادو ننولي كدين إنما اللي على اللم إنكيه سوفتوير إنجينيرينج جابك عليه هم مراي كادو من نلبتيني ننو أحد يعني هم مركا أوري أحد تبوا إنه عادي إسين هاي سكول تنوكو أحد من نلقفتيني سيناف كادو أحد ضد لسانه مهما لا فارقو من قلنا الناس تعجبك سويني هي من قومو نيل اللي أرجعني تدعي وامر كأني مثبته لكن ننبه هنا على اللي بارو هذا المنقوم ريني يبليه ننبه هنا على اللي إنك هي سامي إنك
سن هنا مرة ملاقان دعم مرة هن كننم اللي نيقول لهنا على إلكتناهي كدر فنه ما نقوم هن اللي نيسير دقة نما تو عفر دبوكو بارو إنفستي هنا عنقرو تإنفستي كادو لهي ما هاي عجاجبك تنا عنقرو جرسة في التنوع التاني حيل له حنا الوقتاي حن جرسي مرينكي هنا عبهية نانو كادو حن كيليكي بدي ساينه نكنه ككينن كي نوعبه ككينن لينو كادو وكادت بدي عشان فرمها إنكي أمريكا إمباسي الدلا إنكي أفتي كسعبه هني هنمو السرون اللي هي نافتا نيكلير اسمي عليه كينه كاكينه هنا وعدي نلسره نسره بدلا نيكليري نمافت اسمي عليه عرب فكي إنجليزي فاي لكن اسم نيكليري ما يلك سكتيني هنم عنقرة مقع كهبما إكويتاي نحلك سكين هنا حاجة كني مسبب هي أبنه هنا على لي إنك هي ركاك حد الشدو حيتوي كادو بارو حدلو سهدا حدو مورس إنه ما عيدها كانت تنهي حدونك مورس إنه ما تايسيه تام بهني هم مرة لو منهي يدينا هنا تكنولوجيا عصر العفر عندانيتي تاما يكو لوكيني تونا كادو عصبان بإحسانا هيني ندبك إناي بعد حد لوي سنة فاي سنة هذا كهتا مدقينها تكنولوجيا تنتفع مقابانا هين انتامو لبسوها الحلون ملكي باللقوي نغاليلا وغري ليلا آهسي نغاسي نغاي كسوتي أو إنجليزي إنجليزي أرجعها النمو تونا كادو أريها بوجيت دانا تنين فني كي وأنا برنامج كنكوي أو كاتونا حقل تحتنا تنقد تفنها جحنو وكادو حسين برح لكي الدار كتاجه أوربي كنتي مانجو ما إلهسي لوسيل أويتسان كبارو يهن سيادتي بري أكتو مهتن الدار سارسك لوسي سارسك بهن قد علنو وقد أكلت كادو فرقحت كذا قوم مسوسني محمد يو فرقحت كادو مسوسينكم ما وتكني هيك بعهد وتل كاتونها فرقحت المسوسني تيفنا كحنا وعدوا لكن سيادتي فنا لين هم فانتارو برسلكو لباك برسلكو الوكين كي أباك كنا دعنا دوالكين نكو سيادتي بدل هلين هنا أنقارو يبلي هنا دعو فيديو يعني ماي وهنا مكاتونها سيادة اللي هنا فانتارو أحد مني بارو دوالي عنقل دوب كمدجيه يكميه يقليه هنا كاتونها كدم كمستانه هنا على يمدجيه تكايكها أو يكاد الدين عسرلي مانقوم سيادتي بدك فدي هالواي ليه جحينكي معناه سيهدايتو تكين دي انتهي أنا مشوي لو ليه تنهتن فيديو أنا ماي توقف تكا لوكاد تنها هكذا ملسنان كقبتنا تميس كادو الفيديو كلا كلام لا أكتم بيحتاج أنا ماي كحني كادو دبالة كي ميلاد أنتي بدأ يسكوري كحني مانقوي بدلتي تنبارو نابلينا وعدنا دبالة كك ميستانا كحنو فنها كورسيني كن دحرسه دلاينا بروح الدلا الدي أنت في عميني وحيصير كادو متكن تبليغ دي هبسي سنة كاتم بولي يا برسلو كادو اللوبك وا سيهدا اللي لهتن تنانغاروا اللي ني هني بروح الدهن كادو غربوي غربول كادو أن هي هن أجد الوجد كهني هنا على اللي لوني هن نانغاروا كادو مانغو تن معنا يوتيوب مانغو تن فلور مانغو هن مر وقت هنا فيديو تكوريتي هو كادو كين تمعيل النهج يعني مسوسني أنت يعني نبى معيه وفرقة حتى عم بكادو حسين برح لكي الدعاء كتاجه هربي يجت علينا نما من كي كتاتيني عند بيني حسين برح لي قداي ما هيك أنا Hey
ذهبت بلادنا أرحوقني تتلالت إنها ويني بس مني كاري ما يوي بس نوني حدا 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 ما يوي ذهبت بلادنا أرحوقني تتلالت إنها ويني بس مني كاري ما يوي بس نوني حدا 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 ما يوي تمدير برالي مرة تكيني ميل تمدير محكدة حرساك تنين مسينة حلتا يلا أيها بي قد يبروهر بالحكتين مكة بس educational and impressive moment of my entire life. بس دايلو حاتي اللي إتما بياكنا أما دقري كفي تسيني كارجيه مانا إني هي النموكو تمدير اللي هي النموكو داري فالسولكين مكة There were so many totally كاو كويوت مدودوغ من أيور اللي دقري قراي بارو إنا باقري حدثا بس كيرو رافت يابلو هاني هون يوغا حي That looks أرحوكو تنين كنت ما حلتا لوك تقرال كنت قدوغ ما هي ندرو better. Now they're just cleaning each other, socializing. تمالو بكي تمانو مي ألك يلي الحبياي معي Hello ladies, what's up? So as you guys can see, the ladies are super. Oh wow. Where have you been? Where have you been? Exactly where they should be. More places than most wildlife.
Les titres principaux. L'Union européenne a déclaré qu'elle soutenait l'Éthiopie, le Soudan et l'Égypte pour parvenir à un consensus sur le grand barrage de la Renaissance éthiopienne. Bienvenue chers téléspectateurs sur EBC, c'est moi Zalal Amourkana avec le journal. L'Union européenne a déclaré qu'elle soutenait l'Éthiopie et le Soudan et l'Égypte pour parvenir à un consensus sur le grand barrage de la Renaissance hydroélectrique éthiopien. Les pays agricoles ont mené des négociations trilatérales concernant les remplissages et l'exploitation du barrage ces dernières années, mais ils n'ont pas réussi à parvenir à un accord. Malgré certains progrès, la récente négociation dirigée par l'Union africaine, qui s'est déroulée pratiquement pendant 11 jours, s'est également terminée sans aucune avancée majeure. Écoutons les détails. Dans une déclaration, Josep Borrell, haut représentant de l'Union européenne pour les affaires étrangères et la politique de sécurité et vice-président de la Commission européenne, a déclaré que l'Union européenne soutient pleinement un résultat positif pour toutes les parties. Dans les jours à venir, les parties devront déterminer si elles peuvent conclure une convention collective, a-t-il ajouté. S'ils le font, et nous les encourageons à choisir la voie de la conciliation, les avantages pourraient être considérables. La confiance se construira. Les tensions se sont diffusées et des possibilités renouvelées pour un environnement propice à l'investissement dans le développement et la sécurité de l'ensemble du bassin. Borrell a également salué les efforts de l'Afrique du Sud pour trouver une solution concernant le barrage. En tant que président de l'Union africaine, le président de l'Afrique du Sud a consacré des efforts considérables pour trouver une solution aux différences entre l'Éthiopie, le Soudan et l'Égypte créées par la construction et le remplissage du grand barrage de la Renaissance éthiopienne, a-t-il déclaré. L'Union européenne se félicite de cet engagement qui mérite le soutien unanime de la communauté internationale. Le président égyptien Al-Sisi a discuté avec son homologue sud-africain Cyril Ramaphosa des développements du différend sur le barrage du Nil éthiopien lors d'un appel téléphonique vendredi. Al-Sisi a souligné la nécessité de parvenir à un accord global sur le grand barrage de la Renaissance, mais il a réitéré le rejet de l'Égypte à toute action unilatérale prise par une partie qui pourrait effectuer ses droits sur l'eau d'Abaye. Cependant, cette accusation a été suffisamment réfutée par divers chercheurs éthiopiens qui affirment pour leur part que l'Éthiopie a toujours insisté à la nécessité d'un partage équitable de l'eau. On a plus à ce sujet. Ramaphosa a salué l'approche de négociation de l'Égypte dans les pourparlers sur le grand barrage dirigé par l'Union africaine, qui reflète la volonté politique sincère de l'Égypte de régler le différend sur le barrage du Nil. Les deux dirigeants ont convenu de poursuivre une coordination bilatérale intensive sur la question du grand barrage. Un point de discorde entre l'Éthiopie et l'Égypte est que l'Égypte a déclaré que le barrage réduira sa part d'eau du fleuve, ce qui causera des dommages à sa population. Néanmoins, Awol Allo de l'université de Kilé au Royaume-Uni a déclaré que l'Égypte exigeait l'adhésion à un traité de 1959 signé entre le Caire et Khartoum, sans compter l'Éthiopie qui accordait à l'Égypte l'essentiel du flux annuel du Nil. Je pense que l'Éthiopie a négocié de bonne foi pendant un temps considérable pour parvenir à un règlement sur cette question, mais les Égyptiens insistent sur le traité de 1959 comme point de départ, a déclaré Allo à Al Jazeera. La majorité des Éthiopiens sont sur la même longueur d'onde. C'est leur droit souverain de remplir et d'ouvrir le barrage. L'Égypte, le Soudan et l'Éthiopie se sont récemment engagés dans des pourparlers négociés par l'Union africaine sur des points litigieux concernant le barrage éthiopien. Les pourparlers qui ont pris fin dimanche se sont terminés sans accord sur les points litigieux. Après 11 jours de négociations, les trois pays ont présenté leurs rapports finaux sur l'avancement des pourparlers au président sud-africain Cyril Ramaphosa, qui est l'actuel président de l'Union africaine. Ramaphosa devrait organiser un mini-sommet des responsables de l'Union africaine et des chefs des États membres pour discuter des prochaines étapes. L'Égypte a exprimé des inquiétudes concernant son impact éventuel sur sa part de
55 milliards de mètres cubes de l'eau du Nil. Cependant, l'Éthiopie insiste sur le fait que le barrage n'affecterait pas négativement les intérêts de l'Égypte. L'Égypte et le Soudan ont d'autres craintes concernant la sécurité et sur la qualité du barrage en raison de son emplacement dans une région géologique active, une allégation suffisamment réfutée par des universitaires et des responsables éthiopiens. Le Premier ministre éthiopien Abiy Ahmed est arrivé à Asmara hier pour une visite de travail dans le pays. Le président Isaias Afwerki a chaleureusement accueilli le Premier ministre et sa délégation à leur arrivée à l'aéroport international d'Asmara. Les deux dirigeants discuteront de la poursuite de la consolidation des relations bilatérales chaleureuses entre les deux pays ainsi que du renforcement de la coopération régionale. Selon le ministère érythréen de l'Information, Yamana Gebremeskel, le Premier ministre, est accompagné de l'ambassadeur Redouane Hussein, ministre d'État, et du président du Parlement, Taggese Chafo. Au cours de la visite, les deux dirigeants ont eu une discussion approfondie sur les questions de relations bilatérales, les questions régionales, la lutte contre le Covid-19 et les infestations acridiennes, entre autres. « 17 personnes ont été accusées d'infractions terroristes pour avoir enlevé des étudiants de l'université de Dambidolo. Les étudiants avaient été enlevés en novembre 2019 alors qu'ils retournaient à leur famille depuis l'université en raison des problèmes de sécurité. Les accusés ont été accusés d'avoir enlevé et transféré les étudiants au groupe armé OLF Chené et d'avoir caché des informations aux forces de sécurité. La Haute Cour fédérale a ajourné le procès au 6 août 2020. L'Éthiopie a annoncé 356 nouveaux cas de coronavirus confirmés. Pourtant, le nombre total de cas à 9503. Parallèlement, les résultats des tests réalisés au cours des dernières heures ont également révélé 41 nouvelles guérisons. Et pour conclure, le journal, John Lewis, pionnier du mouvement des droits civiques et membre de longue date de la Chambre des représentants des États-Unis, est décédé vendredi. Lewis, un membre du Congrès d'Atlanta, qui avait annoncé en décembre qu'il avait un cancer du pancréas avait 80 ans. L'ancien président américain Bill Clinton et l'ancien secrétaire d'État Hillary Clinton ont déclaré dans un communiqué conjoint « Nous avons perdu un géant. John Lewis a tout donné pour racheter la promesse non tenue d'égalité et de justice pour toute l'Amérique et créer une place pour nous pour construire ensemble une réunion plus parfaite. » La présidente de la Chambre, Nancy Pelosi, a déclaré que Lewis était un titan du mouvement des droits civiques dont la bonté, la foi et la bravoure ont transformé notre nation. Chers téléspectateurs, ainsi s'achève le journal. Merci de nous avoir suivis. Excellente suite de programme.
salala dufen silala gadameto simale jirunantane ijan silale kena sinkofne sinkofne jalalan mawdana achin katamuri kotu gamakan ko bori kanjalatin ka diablo nabangu bambari malo manane sita yado nabowe site kotu me alagali hamadu gonchitan malalam
remonte en arrière. Moi je travaillais chez bébé le soir, elle était caissière. Et je venais la chercher dans ma PCA Ibiza. Je me rappelle qu'on cotisait pour se partager une pizza. J'avais rien dans les poches, on était riches du cœur. Et pour m'acheter des clopes, j'allais gratter mes grandes sœurs. On se retrouvait à l'arrêt de bus où on parlait des heures. Le soir je rentrais à pied, plus d'essence, contrôleur. Je voulais décrocher la lune, taper les pieds sur terre. Je voulais faire plein de thunes, tu voulais juste être mère. On se disait je t'aime 300 fois par jour en texto. On dînait aux chandelles avec tes 3 tickets resto. Mes baskets étaient trouées, tes collants étaient filés. Notre histoire était sincère, notre couple était stylé. Encore une nuit blanche à repenser à notre histoire. Ce soir mon cœur bat, ce n'est pas un bruit de couloir. Bruit de couloir. Quand il n'y a plus d'espoir, moi je ne cesse de croire que ce sera meilleur. Perdu dans le brouillard, on ne peut plus se voir. Mon amour n'est pas mort. Je t'aimais jamais, mon cœur a parlé, mais je n'ai plus de fierté. Comme de condamnés, on se retrouvera avant la dernière heure. Tu es mon meilleur, tu es mon meilleur. Les années passent, mais je garde le meilleur. Tu es mon meilleur, tu es mon meilleur. Les orages passent et demain sera meilleur. Tu es mon meilleur, tu es mon meilleur. Les années passent, mais je garde le meilleur. Tu es mon meilleur, tu es mon meilleur. Les orages passent et demain sera meilleur. Et quand la gloire, les euros viennent, les galères s'enchaînent. Et les amis fidèles se font aussi rares que les je t'aime. On roule dans une grosse voiture, on cesse d'investir. On passe devant l'arrêt de bus, mais on n'a plus rien à se dire. Pardonne-moi pour toutes les promesses que je n'ai pas tenues. L'amour a ses raisons, le temps fait de nous des inconnus. Un jour tu prends la porte, un jour je suis ton amour. Malgré l'orage, les tempêtes, je t'aime comme au premier jour. Tu m'écrivais au placard, moi je répondais rarement. Économie de feuilles ou avarice de sentiments. Souvent j'ai mal agi, t'as souvent commis des erreurs. Mais je me reconnais les morceaux car tu restes ma meilleure. On avait tout pour être heureux mais suffit de rien pour l'être. Et si l'argent est roi, les sentiments ne sont plus maîtres. Encore une nuit blanche à me nourrir de notre histoire. Ce soir mon cœur bat, ce n'est pas un bruit de couloir. J'ai mis sur ton trajet, c'est quelques mots cachés. Des rayons de soleil qui pourraient remplacer les erreurs de la veille et les regrets du passé. Et je t'en donnerai assez, assez pour une vie panachée. Tu es mon meilleur, tu es mon meilleur. Les années passent mais je garde le meilleur. Tu es mon meilleur, tu es mon meilleur. Les orages passent et demain sera meilleur. Tu es mon meilleur, tu es mon meilleur. Les années passent mais je garde le meilleur. Tu es mon meilleur, tu es mon meilleur. Les orages passent et demain sera meilleur. Tu es ma meilleure, tu es ma meilleure. Les années passent mais je garde le meilleur. Tu es ma meilleure, tu es ma meilleure. Les orages passent et demain sera meilleur.
si envoûtée que ma maman me dit ralentis, désir ou amour, tu le sauras un jour. J'aime tes yeux, j'aime ton odeur, tous tes gestes en douceur, lentement dirigés, sensualité. Ou stop un instant, j'aimerais que ce moment fixe pour des tas d'années ta sensualité. Oh, sensualité. Sensualité. Il paraît qu'après quelques temps, la passion s'affaiblit.